Marolo polopma suru-suruan di surga. Dopa Kristus Rajani saluhut naraja. Puji mahamonangan bolon Pangiarma Are Paskah nabadia. Marolo polopma taendehon las niroha. Dopa Kristus si palua jolmaon. Puji pasangap madebata. Ai hehita rab dohot Kristus. Marlas roha saluhut jolma saportibi. Ainang bisar sinondang naso masadi. Sumurut hagolapan ni dosa. Yesus Kristus gabe parto gita. Tuhani madongani hamuna. Nang todimu pedidongani Tuhani. Dopa gijang marohata. Nungata pahe rohata dopa Tuhani. Mandok maulia te mahita. Tu Tuhan debatata. Patut jalata madoi. Ima tutuna patut jalanata mado. Marsada laus di bagasan las niroha. Hami mamuji amanasun hina guguna sotarida. Doho Yesus Kristus anak nana sasadai Tuhan nami. Allah nang ditobus Kristus utang nami. Poparan di siadam tuamai. Nunga di sesai bana dosa na buruk. Marhite mudarna nabadiai. On ma ari rea Paskah. Ari pamelehonon ni anak biru-biru nasitong. Jala marhite mudarna. Di parbadiai doa kapitu jabuni ruas. Ai di bornginon. Di patari paramai. Aga anak dohot boruni Israel. Ruar sian Misir. Mangalausi. Laut rarana umahia. Di bornginodo. Di padau hagolapon ni dosa.
marhite sinondang ni tiang api, bornginondo ruasna porsea tu Kristus, di palua hosian hajahaton di portibi, dohosian haholomon ni dosa, di pasuako marhite basa-basa ni Tuhan, jala di jaloho di bagasan hurian abadia, ai di bornginon di gotap Kristus rateni hamatean, jala hehe marhamonangan siana mate, marolopolop ma taendehon las niroha, dopa Kristus si palua jolmaon, puji pasangap madebata, ai hehita rap dohot Kristus, ulina iatong holong mi Tuhami, tung sotar dododo holong mu Tuhami, pola di pelehoko anakmu, lau palua hokami, tung di hari koto kodo tutu dosani si Adam, asaluhud di pasada, di bagasan hama mateni Kristus, tumpar laban matutu dosai, ala nang parosi palua, nasokal jalana tung marmuliai, ala ni ulaun habadiaonna, bornginon di pabalina sahajahaton, di sesaha salaan, di paulak habadiaon tua kahalak pardosa, jala dia pulido akahalak nabosa roha, tung na martua matutu bornginon, obasna portibio di padame doho surgo, nang jolma di padame dohot debata, marolopolop ma taendehon las niroha, dopa Kristus si palua hajolmaon, puji pasangap madebata, ai hehita rap dohot Kristus, di borngin nagok pasu-pasuon, ale amang nabadia jaloma pelean puji-pujian borngin,
Di bagasan ulaun lilin paskana pina jagaron. Napina sahat ni huriam nabadia. Atong hupangido hami tuho ale Tuhan. Anggiat malilinang di pabadia. Marhite hamuliaon ni goarmu. Dang marnamito. Laos hototong marsinodang. Pabalihon hagolapon ni bornginon. Say marlomo ni rohamaho majalo lilinon. Songon si lehon-lehon na husus. Laos padumu matu sinodang niya kabitang. Sayang giat ma. Totong galak lilinon didapot bitang sidong dongi. Bitang sidong dong nasora suduti. Ima Yesus Kristus, anak minaung hehesian namate. Jalanu aing manodangi jolma manusia. Marhite sinondangna. Namangolu jala mangarajai. Saunari rodi saleleng ni lelengna. Amin. Amin. Amin.